Ndinamva dzana kuti ena akulu achikulire aboma amene akuti ine ndipitiriza, sisiya upresident pa 2025 bwesa, kwa kuti mumva kuwawa mpaka 2030. Mwamvatwe, mwamvatu zimenezo, kuti mukandisankha ine, mkuluyo akuti mumva kuwawa kuposa amene mukuwawa pakali pano mpaka 2030. Nde mwamvatwe, musane kuti sinakuuzeni, ndakuuza ndu. Zonse zili m'manja mwanu.